karong pajirik lo kardom non lapu nili nang kahum ria ha baramen lake dorduli monsing timu arong long sidiri dolo lake thonsri constituency alo na siradak mai fu atum habaramai amai fu ake hai moisor kiso lapen jen be kongchun bang ake hai atum kabot ipen lapen sanchom amai long ake hai monsing timu mai fu kachari pon ke me pena jok pini adak dorduli ahabar along kedeng pon isia jai mek me senper kalbi haung hari aron sining pirothe dang long kiri ke sang nun jia phan pini ladak rong ke radawana long bongchin ke e pon jia phan ason amung ri sik dang pon bom lo lasi non hithirui niang bong ke patang pon jia phan sini tu mang pon lo lasi adon tina phan stame kachuning ri la puhelo je nang li tum sitame adon tin arong tin along sitame hemphu men puthe kang tang asimbi mate asumbi labangso aser bongchin ke e ke sompon jia phan nilitum ladak dorduli ha wararat pen nang chuning ripon iglo la pen nilitum la so abongchin bongkrok e pen som pen asumbi bi pen kang pupon jia bangke matijong niphai koira phor ni si dak ing pupon po asida bang sorni rong aje kilun ke kan lapen mai kaching wai kung saya mai pen chenglok ni tum kibi pon jia phansi tum chisik pon lo asi kadok kabe kedo an aron barim honghari long kedo arat araphat kachuning ria bangke labang so matijong niphai kora phorni bangke dorduli monsing timung arong pathua klamalong nangka chetong nun pejia phan chuning ripon iglo labang sorni nilitum than thili phanda char chung pon po lapen mesen pe rongaji ta bipon po asi nililam pen la pohilo nai to hana pachini bangke nang chetong nun po lapen ning che thelo lapen labang so video labang so ala marja nai tum nangan adim pache thang pon po pusi ning thelo kardom non lapu mai phu pen nai to phan ethi ni lam doji asi la mai phu pen alam the ar ji khina kardom eli inten stame alang phan ili tuma kurusar pen sta ili tuman an ili tuman eron nim rokom along jinghon pen isi kachirap alang li ning matha pen stame ili tumhan ani ke ding man style li tumhan tini nipin se alang li pini li thot stame la bongkrok bong chingke e phan stame alang li horonjan ista pen chenglok ing chin sangti arlong anta alang li nang pisun tang lo la si prabjin pen si alang li tum akimang mate li tumhan nai pi pajir hormu an stame prabjin pen si alang li tum kera palong li tum ta cho deng nun pen la bongkrok e